Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Dan Jepsen. Godmorgen, Kalaallit Nunaat, piareerpugut, ullaajuvoq, eqaarsaatilerpugut ullaakkut maani initsinni. Piareerpisi? Uanga piareerpunga, kissassilaariarluta. Aallaqqaammut, Dalisi imaaseriarlugit, uungarteriarlugit, taava imaasiussuugut. Immaqa 20 sekundit missaani peqataaginnassuusi. Sukkavallaanngitsumik kissasseratta ilaa. Nuannaarluta, qungujulluta, iterluaq. Sulilaalaaq, ingerlatiinnassavarsi. Taava tullinnguppoq, Dalisi imaasilaassuagut aamma arriitsumik. Suli kissasserpugut. Kattorna aamma pissittaalaassuugut. Pissittaalaaginnassuugut. Arriitsuaqqamik. Immaqa aamma 20 sekundit missaani. Taava piariilivippugut. Yes. Taava aamma imaasiulaassuugut, kissasserpugut suli. Siumut soorlu imatut takusinnaavarsi. Dalisi aalatilaarlugit. Tunumut. Taava imermik mimilaariarluta eqqaamallugu, imeq pingaartorujussuuvoq. Aallartinniarta. Aallaqqaammut tilluutilaassuugut imaasiorluta. Peqataaginnassuusi, aallartippugut. Qulit tungaanut kisitsissuunga. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Dalisi siaarlugit. Misileqqilaassuarput. Piareerpisi? Tilluutilerpugut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Taava squattilaassuugut, squatti aamma allaanerulaartoq. Takutilaariarlugu sinaaninngaanniit takusinnaavarsi imaasissuugut, Dalisi uungariarlugit, ammoorluta, qummoorlutalu. Maanngaanniit aamma takutilaassuara, imatut isikkoqarpoq. Dalisi uungarteriarlugit, ammoorluta, taavalu qummut. Qulit, piareerpugut. Siulleq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Aamma ataasiaqqilaassuugut, tamatta peqataasinnaavugut. Niusi uungarteriarlugit. Dalisi, piareerpugut. Qulit aamma. En, to, tre, fire, fem, Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Iluaq. Taava tullinnguuppoq innariarluta tippimut. Immaqa aamma ilissi tippeqarpusi. Talisi iunngarteriarlugit. Niusi imaaseriarlugit. Taava nulisi qummuussuagut. Takutissavara. Imaaseriarluta immaqa 10-15 sekundit paarissuarput taamatut. Ammooqqillugulu. Piareerpisi? Siulleq immaqa 15 sekunder. Uninngatiinnarlugu. Talisi uaniitillugit. Tunumut aamma taanna iluaqutaasorujussuuvoq. Paariinnarlugu. Ammut uninngalaariarluta. Tullia piariilerpoq. Qummut. Paariinnarlugu. Immaqa 10 sekundit massakkut. Malunnartorujuuvoq tunukkut iluaqutaasorujussuuvoq. Ammut. Ataaserlu. Qummut. Paariinnassavarsi. Immaqa massakkut 15 sekunder. Piariilivippugut. Yes, ammut. Taava. Tullinnguutissavarput. Sinaatigut, sinaaninngaanniit takusinnaavassinga ilaa massakkut. Talisi iunngarteriarlugit. Taava ammuussuugut. Seeqqut natermut attortingajallugu. Aappaalu soorlu imatut. Attungajavillugu. Quleriassuugut aamma. Piareerpugut, siulleq. En. Suli. Taava. To. Tre. Attungajappara. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. Ataaserlu. 10. Iluaq. Taava. Mavepoorningilaassuugut allaanerulaartoq. Aamma takutilaassuara innaqqilaarpugut natermut. Talisi uunga sinaatigut ilillugit, imaluunniit imaasillugit. Niusi siaarlugit. Taava cirkelimik sanassuugut imatut. Takutilaassuara aamma maanngaanniit. Ammoriarlugit talisi. Taava imaasiussuugut cirkelit. Piareerpugut. Aamma qulit. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. Kataaq. 10. Kiak. Imermik. Taava tullinnguuppoq. Sinaatigut tippiminngaanniit peeriarluta. Talisi iunngarteriarlugit. Taava imaasiussuugut. Aamma qulit. Piareerpisi? En. To. Tre. Fire. Fem. 6, 7, 8, 9, 10. Taava. Tunu trænilaassuarput aamma. Innariarluta. Uanga innarlugilaa. Kisianni nikilaarluta. Soorlu meeraaninngortugut. Kisianni tunu trænerlugu imatut. Qummorluta. Aamma qulit. Innariarlusi imatut. Ja, qulit, aamma qulit. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Misileqqilaassuarput tunu trænerluni iluaqutaasorujuugami. Pingaartorujussuuvoq. Trænernermut uanga kiisa kiaguppunga iluaq aamma. Ja, qulit, qulit aamma naggataaq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Iluaq. Tasitsaalaassuugut aamma taanna pingaartorujussuuvoq. Namminersinnaavasi kisianni siunnersuuteqarsinnaavoq soorunami una nalunngilarput niu tigoriarlugu taava una tasilaassuarput. Siulleq. Taava. Aappaa. Aamma tanigu pilaassuugut una siulleq. Nungerteriarlugu. Imatut takusinnaavarsi. Iluaqutaasorujuuvoq aamma tanigu taanna. Taava tullia. Taama taasarpaat elefanti qingaa, qallunaatut imaallaat taama taasarpaat. Elefantens snabel. Taama takusinnaavarsi qanoq isikkoqarnersoq. Aalatilaarlugu. Ugguuna malunnartorujuuvoq. Taava tullia. Qujanarsuaq ullumikkut. Neriuppunga aqagu imaluunniit tulliani peqataassissasusi. Ulloq naalluarisiuk, nuannaarlusi, qungujullusi. Takuss.